Pamiarsa, sayan akéhnyané kriminalitas ring galah ungkuran nénten lempas saking kawéntenan overtourism, inggihan pangrauh wisatawan ka destinasi, nglangkungin kapasitas sané sida katampung olih infrastruktur. Napi malih sawatara wisatawan sané rauh madué kualitas kirang sané ngawinang kriminalitas nyansan akéh ring Bali. Kahanan pariwisata Bali ri tepengan mangkin katureksain sampun overtourism, santukan pangrauh wisman sané ngranjing Bali sampun nglangkungin kapasitas. Kahanan inucap majanten nangiang kriminalitas nyansan ageng ring Bali. Parindikan punika kawedar olih advokat saking Désa Adat Lukluk, I Nyoman Sumerta Aritanaya. Manut dané, Bali dangan nrima pangrauh wisatawan asing wantah malarapan nganggén visa on arrival, VOA. Pamargi punika mawasana majeng sayan agengnyané pangrauh wisatawan sané nénten madué kualitas ring Bali sané dangan nangiang kriminalitas. Akéh WNA sané makarya ring Bali nénten madué ijin utawi penyalahgunaan KITAS. Punika mawinan dané ngaptiang majeng pemerintah pusat pamekas Kementerian Hukum dan Hak Asasi Manusia, Kemenkumham, nglintangin Direktorat Jenderal Imigrasi, mangdané nénten ngicén visa on arrival majeng samian negara. VOA mangdané kaicén wantah majeng negara-negara sané sampun kaselehin, mangda wisman sané rauh ka Bali berkualitas tur nes kriminalitas. Nah, balik lagi, overtourism ini, efek dari overtourism ini yang melebihi kapasitas, ya, yang melebihi kapasitas dari semestinya yang datang ke Bali itu, itu menyebabkan banyak sekali masalah, termasuk di antara itu kriminalitas gitu. Nah, saya secara pribadi, saya mengimbau kepada pemerintah daerah, pemerintah pusat, ya. Oke, yang pertama adalah untuk mengurangi dan paling tidak menghindari gitu ya, terjadinya kriminalitas atau kejahatan dilakukan oleh orang asing itu. Ya, mohon itu yang pertama itu. Jangan terlalu menggampangkan keterbukaan kawasan Pulau Bali ini, tolong, apa namanya, dipertimbangkan lagi supaya tidak memberikan VOA itu untuk semua negara. Mohon itu VOA itu, apa namanya, dipertimbangkan lagi untuk memberikan hanya kepada negara-negara tertentu, tidak untuk semua orang. Kemudian orang asing juga yang punya visa, working visa ya, atau KITAS gitu, atau visa untuk bekerja di sini, di Indonesia, khususnya di Bali itu, mohon dicek. Ya, teman-teman di imigrasi mohon dicek. Ya, mohon dicek dalam artian apa? Apa sih keperuntukannya visa itu gitu loh. Karena ada beberapa visa memang dia tidak dapat milik, tapi dalam kenyataannya dia melakukan itu gitu loh, penyalahgunaan visa gitu. Lianan punika, krama adat Bali kaaptiang ngaryanin utawi merevisi awig-awig utawi perarem ring suang-suang désa adat antuk mastikayang pendataan krama désa adat, krama tamiu miwah tamiu, maprakanti pantaraning désa adat sareng kepolisian, ring sajeroning nglimbakang sistem keamanan lingkungan terpadu berbasis kearifan lokal antuk nyarengang pecalang. Paiketan dané taler ngaptiang majeng pemerintah Provinsi Bali, nglintangin dinas sané mapaiketan mangdané ngaktifang malih kartu identitas penduduk musiman utawi KIPEM sané katureksain becik antuk nyelehin kawéntenan penduduk pendatang. Andika, Bali TV.